My people, abeg make we watch this video together. This Nigeria lady wey dey base for Germany, the kind of gift wey she give her husband. Hello guys, today na my husband birthday, and e get how they take dey appreciate good man. You see, na one of the toughest year for my husband ever since me with am dey. Imagine who dey earn better money, come turn to who dey earn half of that money wey dey earn before. But even at that, e still dey make sure say we dey happy. Me and the children, we dey happy. This man go spend the last card for us. Honey o, you have been the best husband so far. Yeah. And the best dad as well. So we wan use this medium to appreciate you. All wetin you do, all wetin you dey do for us, even when you get, when you no get, you go make sure say we happy. So anything wey I tell you say do, do am immediately. I no want make this thing take time. Go up, go there, inside room, children room. Bring the black Ecolag among them. Bring am come fast. Just lie am 'cause you wan open am. Open. Lie am down. Open. You have 10 package inside. 10 package inside. You go dey wonder wetin dey worry this woman. Just open. You get 10 envelope inside there. Open. Open am. Oya, look for your envelope. Yeah. You open am. You do fast. Open. Open the black knicker. Which month be that? July. Okay. Open am. Check how much dey inside. That's how they share my teeth. 620. Okay. How much dey there? 620. Okay. 620. Okay. E still remain one. Check there. You don mix am up. Honey, this money belongs to you. Yeah, how e take belong to me now? Okay. The money wey you dey pay into my account, ego ụmụaka, na im be this. I still remain that woman wey you know. Yeah. I still remain that woman wey you know. I never change. Ego ụmụaka wey you dey put for my account, na im be this. I no spend am. I dey keep am, dey wait for you until a day like this. Because as you dey give me now, I dey give you back. You go lavish am. Yes or no? And you wan lavish am now, na my head and the children head, na you go spend am put. So I said no. I decide to keep am for you. Make I give you in bulk. Na im be this one. And again, it's never finish o. Take. This one na money for party. Why? When we do party, Why? you no ask me, honey, money wey dey spray for party, you no ask me. Even though when you need 500 euro, I comot inside. Na the balance wey remain, na im be this one. The dollar. Yeah. Eche na dollar nnara gị dollar na. Yeah. Na part of wetin remain for the party. Dollar, i were dollar nye m, no dollar ahụ. Yeah. So now, Ebekwa ka nke a sizi wee bụ? Na the dollar wey I never change among the money for the party wey remain. Na im be this ones. I get my own here. Stand up. Huh? I love you too. O nwere ihe ọjọọ bụ na m mere gị, gbaghara m. No, no perfect marriage anywhere. But I decide to take your good side. You're a good man, so you deserve more. Oyoyo. Yes, baby. PP. Pino pino. Yes. Tomato just. Crayfish. Shawarma. Yes. PP. Ị ma na ịwụ roasted chicken mụ. They no go roast you in Jesus' name. The last surprise is I wan show you something. I no wan make you loud am, okay? I wan show you something. I no wan make you loud am. Mama just show you where my own dey. So take. I don dey wait for a day like this that I show you everything at once. Na where my own dey be that. So, ị na-eme ihe niile a? Ị na-eme ihe niile a? Yeah. My people, una don watch the video. Na God go bless the woman for the surprise wey she give her husband. And na God go still bless the man for being a good husband to the wife. Because if you no be good man, e go dey very difficult for your wife to do this kind surprise gift. Na because the man still good, e get good character, na make the woman do am. Na God go bless the family. Thank you and remain blessed.